Yagpay dagiti benek ko, dagiti tukmom ko, halata nga sariwa, o nga dapay lang. Ni. Nagkaumdan, mabutang damagayam si kayo. O, agaron tayo manen. Iti original nga dalikan ko. O, dahito, iti si daun tayo tata, tukmom. Ibas yung manay, dahito si daukon, basher ko dita, ibagayo man nga naimasin. Hindi bali, uray bagayo nga naimas, para kanyak naimas. Doming mabalin amin kanyak. Gisa tayo ti sibuyas, laya, bawang. Ano, aglilin na ok, tinimas nan, kinbanglunan. Lalala, naksutan! Naksut, nagalis mo naksut si kayo. Kiwarem nga kiwarem. Tay sibuyas muket nakseten. Naimas to apay takan-kan syunak. Nagbanglo, kasimbanglo. Puno kasimbanglo yo. Oo na yun. Abuti marub-ub man iti nga digon. Ay, isok tayo ati tukmumon. Ano makaarub-ub man da iti kapsat yun? Ayaw! Budot! Isok! Press na press. Ito tukmum ko. Pag nga dapay. Naimas lang araw doon. Lalo tayo pa nga paimasin. Siyempre kan tayo magic. Magic, baka naman. Hindi mawawala ang tikiman portion nga kunada. Tanong maamuan tayo matlang no kasing imas ko. Ay, kasing imas yo, gaya. Joke. Kita basher ko nag-reward naman yun. Asla tinola nga manok. Ta, dati kwa na. Layana. Dinigwan. Sinabawan. Tinola nga tukmom. Tamatik amo kami tagluto tiyong kunada. Kinigtot. Nagtutok ko mga baka mabuang nga ti ko. Dalikan ko. Padasa ko man nga. Gupiti kinigtot nga kunada. Kasi siguro niya. Yan, singat at. Kita na iti Marquez dito ni. May kanta si kamang kigtot. Wow. Gasok. Naluto manina. Dahiti tukmong ko, numaya mo, manti angot na, naya maangot man dagiti Marquez nga napipig ti agong kaskada, lapayag kaskada dila dan, mapandan man ni agitayat ni malukong dan. Ay ngayon, nagimas ang tagkaldon. May kayon, tagkaldo kayon ni tukmong, benek, may kayon. Ay imasa na takapud-pudutan na kalutluto. Ay, gimas kang kabsap. Hindi masag sultop. Ikaw may ko yun. Ayan. Nagimasan ti kwa. Agigop-igop. Kalpasan ti rigat nga kunada. Siyempre nagrigat tagluto. Tapos nakapudpudot pa ay kat. After ti rigat sarap nga kunada. Nagimas sa gigop ni. Tapos medyo kulum-kulum ti panawunan tagtudo manon. Tikim imasa na agigop tinapudot.